Ñande jahasa asy ñanaño. Peteĩ ndive he'ẽ pyharekue ha ára. Moõpa oĩ che ángel mborayhu rehegua cheguerekóva py'apy? Ha'eñoháme he'ẽ ndive añeñandúva nderehe, che pirépe ha che korasõme, che remiandúpe ha che rekovépe ára ha ára. Kirirĩ ha'eño py'aguapy, péva piko oñembohéra vy'apave? Kéra, yvoty, mainumby, kuarahy, ysyry, y ha pytũ, peteĩ aranduka ha peteĩ jesape'a porã che ovetãme peteĩ yvytu sỹi añandu oryrýi che rova ári. Aguyje Ñandejárape pe py'aguapy rehe.